Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yesu se zoux baamh mienh nyei Ziouv. Yesu se zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se jangx ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun maengc yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv hnamv mienh nyei gorn. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei maengc ngorc jiex nyei maengc. Yesu nyei mbuox hlang jiex nyei mbuox. Yesu nyei hnamv ndoqv jiex nyei hnamv. Yesu se doz mbenc dauh baamh mienh. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz-mienh. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu se zoux ndie-sai zorc baengc. Yesu zorc sin hnyouv caux lingh wuonh. Yesu korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Yesu zoux ziangh yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zoux Ziouv. Yesu zuov zuiz-mienh nzuonx. Yesu se Ziouv Tin-Hungh singx dorngx. Yesu zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Yesu se zoux yie nyei Njoux Ziouv. Ziouv, Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Maaih qiex maaih qangx maaih ziangh hoc koi meih nyei hnyouv daaih zipv Ziouv, weic zuqc ih hnoi se njoux en nyei hnoi. Ziouv, Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Ninh ganh laengz daaih weic mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv njoux weic sienx Yesu, longc nzuih nyiemv longc hnyouv sienx gorngv ninh daic liuz aengx nangh daaih Ziouv duqv njoux. Oix Ziouv en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Ziouv se yie nyei Ziouv, en nyei Tin-Hungh. Lungh hnoi lungh muonz yie gengh ceng meih. Yie zuqc yangh meih nyei njoux en, yie oix baaux nzung ceng Yesu, yie oix gorngv meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi Njoux Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv orn-lorqc nyei maengc yaac duqv buangh nyei maengc. Ziouv se yie nyei Ziouv, en nyei Tin-Hungh. Yie longc yie nyei maengc fu-sux meih. Yie hnoi-hnoi ziangh yie nyei maengc weic biux mengh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv, meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Ziouv Zaangc Diex gengh hnamv zuiz-mienh. Ziouv Zaangc Diex gengh korv-lienh zuiz-mienh. Laengz zingh Yesu daaih njoux lungh ndiev mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Ziouv Zaangc Diex heuc longx heuc ndaauv bun yie. Ziouv Zaangc Diex bun qangx yie duqv goiv hnyouv, nzuonx daaih sienx Ziouv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv maaih baengh orn weic sienx Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc, ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi ninh naanc daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ziouv Zaangc Diex ceix fuqv bun sienx nyei mienh. Ziouv Zaangc Diex ceix baengh orn bun mienh. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh, ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu. Yesu Giduc, ninh zuqc daic weic zuiz-mienh. Da'faam hnoi Hnoi ninh nangh daaih zoux Njoux Ziouv. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Ceng Zaangc Diex hoc haic nyei, bun Yesu Giduc daaih zuov zuiz-mienh. Laengz zingh Zaangc Diex weic ninh nyei njoux en. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Ziouv Yesu. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie se zuiz-mienh, yie mv puix Ziouv, mv baac tov Ziouv guangc yie nyei zuiz, tov Ziouv Singx Lingh bun qaqv tengx qaqv yie, bun yie haih daux gaux. Ziouv aac, meih se zoux yie mbuo daux gaux dorngx, zoux qaqv zoux dongh-baaih tengx yie mbuo dauh. Cuotv liuz Ziouv se maiv ganh dauh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo ziangh maengc, dorh yie mbuo lingh wuonh wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv, ih ndorm yie mbuo duqv nzuonx taux naaiv daaih juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc, yiem naaiv baaix ceng Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv puix duqv ceng, puix duqv taaih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv bun lungh ndiev mienh, bun norm jiu-baang fingx-fingx mienh yietc zungv ih hnoi juangc jienv ceng baaix Ziouv, fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv oc. Yaac tengx jienv Ziouv nyei bou bun ninh maaih qaqv zunh doz, norm-norm jiu-baang nyei zunh doz mienh, gong-mienh, tov Ziouv tengx jienv mbuo dauh dauh maaih qaqv maaih cong-mengh, bungx laangc nyei zunh doz gorngv Ziouv nyei kuv fienx, orn laanh laanh mienh nyei hnyouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yaac tengx jienv dorh nzung nyei guanh yietc zungv fih hnangv nyei, bun mbuo dauh dauh maaih sin jiex nyei hoqc nzung daaih ceng Ziouv. Ziouv aac, weic zuqc Ziouv puix duqv cing, puix duqv taaih, puix duqv zipv lingc nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv bun nyungc-nyungc mienh, fingx-fingx mienh juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv baaix ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo nyungc-nyungc yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh hnangv. Cuotv liuz Ziouv se maiv ganh dauh, se dongh Ziouv ganh nduqc dauh yietc liuz ziangh jienv maiv goiv yienc. Maiv gunv baamh gen lungh ndiev nyungc-nyungc goiv yienc jiex jienv daaih, Ziouv maiv goiv yienc, Ziouv liuz ziangh jienv zoux yie mbuo ndau gaux dorngx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qaqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh oc. Norm-norm jiu-baang, janx jiu-baang, maiv gunv yie mbuo mienh jiu-baang yietc zungv tov Ziouv tengx jienv. Ih hnoi dauh dauh maaih qaqv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh, tengx jienv zunh doz mienh dauh dauh maaih qaqv zunh doz gorngv Ziouv kuv fienx oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc en, Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, Ziouv korv-lienh. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv zeix mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Yesu Giduc daaih njoux zuiz-mienh, yietc zungv zuiz-mienh yie se waaic jiex. Tin-Hungh korv-lienh yie dongh zuiz-mienh, weic sienx Yesu yie nyei maengc duqv siang-yungz jiex. Yesu Giduc daaih weic zuiz-mienh, weic yie nyei zuiz, weic meih nyei zuiz. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, ziangh weic Giduc zorqv maengc fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei ziangh maengc se maaih zeiz mbuo ganh nyei. Tin-Hungh maaih mbuo za'gengh jaaix haic, longc ninh nyei nziaamv zuov mbuo nzuonx daaih. Mbuo zuqc zorqv ganh nyei maengc fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Yesu Giduc siev maengc weic mbuo, zuqc mienh dingc ninh yiem ziepc nzaangc jaax. Daic liuz mbuo hnoi ninh aengx nangh daaih, weic bun zuiz-mienh caux Zaangc Diex Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv gorngv Giduc oix zuqc siouc kouv, ninh zuqc diex mun bun mbuo duqv longx. Ninh zuqc dingc daaih bun mbuo duqv ziangh. Mbuo maaih nyei maengc longx weic Ziouv, ziangh weic Giduc. Ziouv, Ziouv Yesu yiem jienv tin-dorngh, yiem Zaangc Diex Tin-Hungh nyei mbiaauc maengc. Yesu zoux mbuo nyei domh sai mienh, maaih lauh ninh dorh sienx ninh nyei mienh nzuonx tin-dorngh. Mbuo haiz ziex dauh mienh ninh mbuo faaux naaiv daaih daux gaux oc, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, dauh dauh mienh gorngv, mbuo se zuiz-mienh, yie se zuiz-mienh oc. Mbuo baaux nyei nzung mbuo gorngv, mbuo zuotc jienv Baulo gorngv oc, mbuo se zuiz-mienh, mbuo waaic jiex wuov dauh. Mbuo se zuiz-mienh oc, mbuo piatv Tin-Hungh liepc daaih nyei lingc, piatv Tin-Hungh liepc daaih nyei leiz. Mbuo dorngc Tin-Hungh nyei lingc, dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Zuiz nyei jaax-zinh mbuo hiuv duqv gorngv zuqc daic. Mbuo daaih qiemx zuqc Yesu zoux Njoux Ziouv. Yesu ninh zoux Njoux Ziouv njoux mbuo. Ninh zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Mbuo duqv zipv Njoux Ziouv nyei njoux en nyei mienh. Zipv liuz ninh oc, mbuo zuqc benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo benx ninh nyei bou. Mbuo oix juangc jienv hoqc taux buo norm buoqc zaangc oc. Jiex daaih naaiv mbuo hoqc taux zuiz, Njoux Ziouv nyei njoux en caux zoux Ziouv nyei bou. Ih hnoi benx da'nyeic wuov ginc mbuo hoqc taux oc. Da'nyeic wuov ginc Njoux Ziouv nyei njoux en. Naaiv yietc zungv mbuo mangc taux naaiv gengh benx kuv fienx lorqc. Weic zuqc mbuo buatc lorqc, weic mbuo zoux zuiz-mienh duqv Tin-Hungh ken mbuo nzuonx daaih, duqv Tin-Hungh njoux mbuo oc. Liuz naaiv mbuo buatc taux gorngv mbuo zipv Tin-Hungh njoux en naaic hnangv nor, duqv zipv Tin-Hungh njoux en naaic gengh longx gormx fungc aqv, mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv oc. Hlo jiex mbuo baaux nzung mbuo gorngv zoix hlo nyei en oc. Duqv zipv Ziouv nyei domh en-zingh nyei mienh naaic hnangv nor. Mv nyungc nyei mienh naaic mbuo zuqc ziangh bun mbuo zieqv duqv en-zingh. Hnangv 1 Bide Sou 1 zaang 3 mienh gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maiv lamh hnamv dorngx. Mv nyungc mienh mbuo buatc oc, maaih hnyouv oix zoux Ziouv nyei bou oc, duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en nyei mienh maaih hnyouv oix zoux Tin-Hungh nyei bou. Dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux naaic hnangv nor. Baulo gorngv yiem Lomaa Sou 1 zaang 1 yiemc gorngv, yie Baulo zoux Giduc nyei bou. Mbuo buatc taux oc, dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux naaic hnangv nor zoux bou. Mv baac norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux gorngv oc, da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux gorngv Njoux Ziouv nyei njoux en. Ging-Sou camv nyei, mbuo koi duqv hingh wuov deix koi, mv koi mv hingh nor mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh wuov duqv mi'aqv oc. Liuz Ging-Sou yiem wuov Yonaa Sou 2 zaang 1, 7 yiemc taux 9 yiemc, Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc, E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc. Mbuo mangc jienv yie doqc, mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou oc. Mbuo mangc taux Yonaa nyei daux gaux waac oc, yiem Yonaa Sou 2 zaang 7 yiemc taux 9 yiemc, bun cing mbuo buatc taux gorngv Ziouv benx njoux mbuo wuov dauh Ziouv oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yonaa Sou 2 zaang 7 yiemc taux 9 yiemc gorngv, Ziouv aac, naaiv ninh daux gaux nyei waac, Ziouv aac, yie haiz aav lamh deix guangc maengc wuov zanc, yie ziouc jangx zuqc meih yaac daux gaux. Meih yiem meih nyei singx dinc haiz yie daux gaux nyei waac. Mienh zaangc maiv maaih qaqv nyei miuc-fangx, se ninh mbuo guangc meih, maiv gan meih. Mv baac yie oix baaux nzung ceng meih, yaac oix zorqv saeng-kuv ziec meih, yaac ei jienv yie laengz jiex nyei waac zoux. Ziouv aac, kungx meih ganh hnangv haih njoux maengc. Naaiv mbuo naaic taux haaix dauh haih njoux mbuo nyei maengc oc? Yonaa ninh gorngv kungx Ziouv ganh hnangv. Weic naaiv mbuo hoqc taux hoc dauh hnangv nor, Njoux Ziouv nyei njoux en, kungx Ziouv ganh haih njoux maengc hnangv. Yiem Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc, Bide ninh duqv Singx Lingh oc, yiem buangv ninh hnyouv. Ninh mbuo buatc taux oc, ninh ziouc mbuox taux Yiutai Mienh caux jienv mienh gox mienh caux njaaux leiz fin-saeng yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Bide ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Baulo gorngv mbuox E^fe^so Zingh oc, yiem wuov E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc gorngv, Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Hnangv nor mbuo mangc taux gorngv njoux Ziouv nyei njoux en, mbuo hnangv nor zieqv duqv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv, mbuo hnangv nor zipv ninh nyei njoux en yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih zoux Ziouv, meih zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv, meih zoux zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv, meih yaac zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei njoux en. Meih zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, meih daic liuz da'faam hnoi nangh daaih. Zaangc Diex, kuv fienx bun cing gorngv yie mbuo sienx kaux meih zoux nyei gong, sienx kaux meih, yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, yie mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv yie mbuo benx Ziouv nyei bou fu-sux. Zinh ndaangc yie mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc, yie mbuo zoux mienv nyei bou, mienv nyei nouh, zuiz nyei bou, zuiz nyei nouh. Mv baac yie mbuo sienx kaux Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei en-zingh, hlo haic nyei en-zingh, mbuoqc horngh nyei en-zingh, peix fuc nyei en-zingh, meih nyei njoux en bun taux yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Gengh laengz zingh haic. Yie mbuo zueiz jienv naaiv mienh fai yie mbuo muangx haiz nyei mienh, mouz laanh mienh dongh ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mienh, ninh mbuo zieqv duqv naaic, ninh mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh bun taux ninh mbuo nyei maengc. Laengz zingh meih nyei njoux en bun taux ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo dongh yie mbuo zieqv duqv yie mbuo zoux zuiz-mienh nyei mienh, yie mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv nyei mienh, yie mbuo duqv zipv Ziouv zoux yie mbuo njoux Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, liuz bun yie mbuo haih ziangh ei jienv Ziouv nyei waac, zoux Ziouv nyei bou, zoux Ziouv naamh nyouz. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv yie gorngv jiex daaih wuov mbuo duqv hoqc taux zuiz. Orqc, liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se zuiz-mienh, mbuo maaih zuiz nyei juoqc setv, mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx. Mbuo buatc zuiz nyei gorn yiem haaix daaih, mbuo buatc zuiz nyei jaax-zinh naaic haaix nyungc. Mbuo yaac buatc taux gorngv doix-doix mienh, mbuo buatc taux weic zuqc dauh doix mienh zoux zuiz liuz, zuiz liouc bun taux doix-doix mienh. Mbuo se daaih zoux zuiz weic zuqc mbuo maaih zuiz juoqc setv fiem-fingx. Mbuo ganh yaac ginv zoux zuiz orqc. Liuz mbuo hoqc taux gorngv Yesu orqc daaih njoux mbuo, ninh benx zorc zuiz nyei ndie. Ih hnoi mbuo buatc cing nyei, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu zoux Njoux Ziouv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, weic zuqc kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv hnangv, yaac kungx maaih nduqc diuh jauv hnangv bun mbuo haih mingh taux tin-dorngh. Yo^han Sou 17 zaang da'3 yiemc gorngv, yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv, se ninh mbuo hiuv duqv meih nduqc dauh zien Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv daaih wuov dauh. Maaih nduqc diuh jauv, maaih nduqc nyungc njoux en, se yiem Yesu hnangv, mv maaih ganh nyungc. Ih hnoi mbuo hoqc taux hnangv yie gorngv naaiv da'nyeic ginc naaiv Njoux Ziouv nyei njoux en orqc. Mbuo mv daan hoqc taux gorngv Njoux Ziouv njoux en se Yesu se Njoux Ziouv hnangv, mv baac mbuo zuqc mangc gaax mbuo duqv zipv ninh nyei njoux en nyei fai. Maaih camv nyei mbuo nyei sienx Tin-Hungh mienh zinh ndaangc wuov guanh orqc, mbuo gorngv liuz mv deix waac nor, mbuo zuotc jienv mienh gorngv liuz mv deix waac dorh jienv mbuo gorngv nor naaic, mbuo zipv ninh nyei njoux en. Mv baac ih hnoi yie oix bun mbuo mangc muonc deix Ging-Sou. Ging-Sou hnangv nor njaaux taux gorngv zipv Tin-Hungh nyei njoux en nyei mienh aah, hnangv haaix nor, liuz hnangv haaix nor zipv orqc. Liuz mbuo mangc taux mengh nyei. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux orqc, Yesu Giduc se zoux Njoux Ziouv, fai gorngv Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Se gorngv mbuo zipv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv. Haaix dauh zoux Njoux Ziouv? Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv. Yesu se zoux Njoux Ziouv orqc, dongh Zaangc Diex laengz jienv bun ninh daaih njoux mbuo dauh. Se gorngv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, mbuo zuqc mangc nzuonx Tin Deic Douh da'3 zaang orqc. Jangx duqv nyei, dauh doix mienh ninh mbuo zoux zuiz liuz, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Liuz Tin-Hungh dingc taux mienv nyei zuiz orqc. Tin-Hungh hnangv nor gorngv orqc, mienv nyei zuiz naang wuov mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox naaic mienv orqc, ninh gorngv, ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv. Meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqo. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh laengz jienv orqc, weic zuqc mbuo zoux zuiz, zuiz jaax-zinh oix zuqc daic. Zinh ndaangc wuov hingv orqc, Tin-Hungh longc saeng-kuv nyei nziaamv, saeng-kuv oix zuqc daic, saeng-kuv nyei nziaamv gomv jienv bun cing gorngv ninh mbuo sienx. Sienx gorngv Yesu oix daaih njoux ninh mbuo. Ih zanc mbuo mangc nzuonx mingh orqc, mbuo sienx gorngv Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Tin Deic Douh Sou da'3 zaang 15 yiemc naaic mengh nyei bun mbuo mangc taux naaic orqc. Yesu ganh gorngv ninh se Njoux Ziouv orqc, singx dorn wuov dauh. Mbuo buatc taux Yesu ninh buangv nzengc doz dunh yunh nyei, ninh se daaih haih daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Ninh buangv nzengc baamh mienh orqc, ninh se daaih haih daic weic mbuo zuiz-mienh. Doz benx dauh baamh mienh orqc, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Maaih camv mienh mbuo sienx gorngv Yesu naaic mv zeiz doz, ninh benx baamh mienh. Maaih deix ninh gorngv guangc jienv ninh njang-laangc naaic haaix nyungc orqc, ninh mv zeiz guangc jienv ninh doz orqc. Ninh tutv njiec, mbuo mienh nyei waac gorngv ninh guangc jienv ninh njang-laangc. Maaih leiz gorngv zinh ndaangc ninh caux Zaangc Diex hnangv nor jiu tong wuov, ninh zorqv njiec daaih orqc, ninh hietv njiec tin-dorngh daaih njiec daaih hnangv, ninh daaih benx doz nyei. Weic zuqc ninh zoux nyei sic, zoux nyei gong bun cing mbuo mangc taux gorngv ninh zoux doz mienh. Kungx Yesu ganh hnangv haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 10 zaang 27 juov gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx haiz nyei qiex. Kungx Yesu ganh taux Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv Yesu Giduc naaic zoux njoux Ziouv, mv zuqc cai oc. Mbuo hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, haaix dauh haih njoux mbuo? Ging-Sou gorngv nduqc dauh Yesu haih njoux hnangv. Hnangv fin-mienh nor, mbuo buatc taux, mbuo buatc hnangv fin-mienh, mbuo buatc taux ninh mbuo mangc jienv ba'gi yungh nyei ziangh hoc, liuz mbuo buatc fin-mienh mbuox mangc ba'gi yungh nyei mienh oc, mv deix mangc yungh nyei mienh, ninh mbuo mangc jienv yungh liuz, Yesu doz benx dauh baamh mienh oc. Liuz fin-mienh mbuox ninh mbuo hnangv nor gorngv, Lugaa Sou 2 zaang 11 yiemc gorngv, Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv, meih mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Yiem wuov cuotv seix daaih aqv, Njoux Ziouv cuotv seix oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Njoux Ziouv naaic haaix dauh? Yesu Giduc. Mbuo buatc taux ndaangc ninh cuotv seix oc, mbuo buatc douc waac mienh gorngv jienv mengh nyei ninh cuotv seix yiem haaix norm dorngx. Mbuo buatc taux mengh nyei bun ninh mbuo mangc taux naaic. Hnangv Yesu ganh gorngv nor, ninh mbuox Saa^kitv oc, yiem Lugaa Sou 19 zaang 10 yiemc gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz njoux dingx laaih nyei mienh. Yesu ganh gorngv ninh se daaih, ninh zoux Njoux Ziouv. Ninh daaih njoux dingx laaih mienh. Meih mv hiuv duqv meih dingx laaih oc. Mbuo yiem ndau lomc naaic, mbuo mv hiuv duqv mbuo dingx laaih, mbuo mv dingh jienv, mbuo mv maaih dorngx lorz qangx nzuonx. Naaiv yaac fih hnangv oc, meih mv hiuv duqv meih zoux zuiz-mienh, meih mv zuqc qiemx zuqc Njoux Ziouv, weic zuqc meih hiuv duqv meih zoux zuiz-mienh, meih za'gengh qiemx zuqc Njoux Ziouv. Yesu se zoux Njoux Ziouv. Yesu ninh gorngv ninh daaih lorz dingx laaih nyei mienh. Maaih camv nyei ninh mbuo mv hiuv duqv. Weic naaiv gorngv mbuo mv haih sienx Tin-Hungh mienh se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh. O, gorngv deix waac duqv mi'aqv, gan jienv gorngv deix waac nyiemc zuiz nor. Sortv ninh mv buatc taux ninh mbuo zoux. Se gorngv meih gengh gan jienv gorngv deix waac nyiemc zuiz naaic, nyiemc liuz zuiz mienh, meih gengh zuqc guangc zuiz oc. Naaiv aav dangh mbuo mangc taux njoux en nyei mbiuv naaic hnangv nor. Hnangv Yesu oc, hnamv wuov dauh sai-gorx Yo^han gorngv nor, yiem 1 Yo^han Sou 4 zaang 14 yiemc gorngv, Yie mbuo buatc jiex yaac zoux zorng-zengx gorngv Zaangc Diex paaiv ninh nyei Dorn daaih zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Gong-zoh mbuo ninh zoux zorng-zengx ninh gorngv Yesu se zoux Njoux Ziouv. Mbuo buatc duqv cing nyei oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux naaic hnangv nor, Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv taux gorngv Yesu Giduc se zoux Tin-Hungh oc, zoux Njoux Ziouv. Ninh njoux mbuo. Ging-Sou naaiv mengh gorx yiem naaiv naaic, yiem Yo^han Sou 1 zaang 1 yiemc oc, gorngv taux Yesu Giduc naaic se Tin-Hungh. Ninh gorngv maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz zungv yiem nyei, Doz yaac dongh Tin-Hungh. Tin-Hungh joux waac naaic, mbuo gorngv taux Tin-Hungh naaic, Diex, Dorn caux Singx Lingh oc, hnangv nor. Tin-Hungh, Singx Dorn, Tin-Hungh, Singx Lingh, Tin-Hungh, Singx Diex oc, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Mbuo mangc taux cing nyei gorngv taux Yesu Giduc naaic, mbuo buatc taux Singx Dorn wuov dauh oc. Liuz nor, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, Ging-Sou ninh gorngv yiem Ko^lo^si Sou 2 zaang 9 yiemc gorngv weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem buangv nzengc ninh, weic zuqc ninh se Tin-Hungh. Mbuo mienh nor camv nyei sienx Tin-Hungh daaih lauh mangc, mbuo gorngv Tin-Hungh naaic haaix jangx ganh dauh mienh, haaix jangx Yesu ganh dauh, haaix jangx Singx Lingh ganh dauh, mv zeiz oc. Tin-Hungh naaic norm mbuox naaic gorngv taux God hnangv oc, mv baac Tin-Hungh naaic ninh benx Diex, Dorn caux Singx Lingh. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mengh nyei naaiv, ninh se zien leiz oc. Yesu gorngv ninh se zien leiz, ninh se cing-nzengc nyei maengc. Ninh gorngv ninh goux jienv nyungc-nyungc oc. Ging-Sou ninh gorngv taux maaih ziex kang ziex kang ninh zoux nyei sic bun cing gorngv ninh Tin-Hungh. Ninh gorngv nyei waac bun cing gorngv ninh zoux Tin-Hungh. Naaiv mengh nyei. Weic wuov nzunc hnoi nor, da'yietv nyungc mbuo buatc taux Yesu Giduc oc. Yesu se zoux Giduc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux Yesu Giduc zoux nyei gong weic njoux zuiz-mienh, ninh nyei njoux en. Mbuo mienh nyei waac gorngv, Yesu Giduc, Tin-Hungh Singx Dorn oc, zoux nyei gong. Ninh se doz benx dauh baamh mienh. Mbuo buatc taux doz benx dauh baamh mienh, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx. Mbuo gorngv mbuo sienx kuv fienx hnangv nor, mbuo sienx naaiv kuv fienx. Giduc weic mbuo oc, zoux haaix nyungc ninh zuqc daic? Ninh gorngv Giduc weic mbuo zuqc daic. Ging-Sou buangv nzengc I^saa^yaa Sou 53 zaang 6, 10 yiemc, 1 Ko^lin^to Sou 15 zaang 3 yiemc, 1 Bide Sou 2 zaang 24 yiemc, Maako Sou 10 zaang 45 yiemc. Yesu weic mbuo zuqc daic. Giduc oc, ninh longc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc mbuo. 1 Bide Sou 1 zaang 18 yiemc, Laauc Yaangh Sou 13 zaang, mbuo buatc Hipv^lu Sou 9 zaang 22 yiemc, 1 Ko^lin^to Sou 5 zaang 7 yiemc. Yesu Giduc oc, ninh zoux ziec nyei ga'naaiv oc. Mbuo buatc taux Yesu Giduc ninh sortv guangc mbuo nyei zuiz oc. Yesu Giduc ninh caux Tin-Hungh zoux bun mbuo haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh mbuo mv zuqc dingc zuiz oc. Ging-Sou gorngv taux camv gorx Yesu zoux nyei gong, zoux haaix nyungc ninh zuqc daic oc. Ninh zuqc daic naaic bun mv deix mbuo nyei. Mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv weic ngongh gouv nyei fai yungh nyei nziaamv naaic mv haih zorqv cuotv mbuo nyei zuiz. Yesu se daaih zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Ba'gi yungh oc, Hipv^lu Sou 10 zaang 4 yiemc, Yo^han Sou 1 zaang 20 yiemc. Mv deix zungv naaiv mbuo mangc taux Yesu zoux nyei gong weic mbuo. Yiem naaiv yiem loz-ngaengc waac corc mbuo mangc taux nor, nziaamv naaic gengh jienv haic yiem loz-ngaengc waac. Dauh doix mienh ninh mbuo zoux liuz zuiz oc, ninh mbuo hnamv jienv gorngv daaih dorh ndiangx-normh fai ni ga'naaiv normh haih gomv duqv ninh mbuo oc. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv, Ov, naaic ndiangx-normh mv haih gomv mbuo lorqc, zuqc longc saeng-kuv nyei ndopv. Naaic mv zeiz eix leiz hnangv nor. Ndopv caux normh naaic daaih gomv duqv fih hnangv nyei. Mv baac saeng-kuv nyei ndopv naaic maaih eix leiz bun cing mbuo mangc taux gorngv saeng-kuv oix zuqc daic, nziaamv oix zuqc liouc cuotv. Benx fangx gorngv nziaamv oix zuqc liouc cuotv. Ninh mbuo hnangv nor zoux yietc doic jiex doic yiem loz-ngaengc waac naaic, ninh mbuo longc saeng-kuv ziec naaic bun cing gorngv ninh mbuo sienx gorngv nziaamv haih tengx ninh mbuo. Bun ninh mbuo mangc taux fangx ninh mbuo sienx, bun benx sienx fim. M'daaih hnangv ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nor, ninh mbuo aav lamh cuotv I^yipv Deic-Bung aqv, ninh mbuo gorngv zorqv saeng-kuv nyei nziaamv an jienv mbuo nyei gaengh. Hnangv nor mbuo mv zuqc daic. Sienx Tin-Hungh nyei waac deix hnangv nor an jienv nor dorn la'gauv mv zuqc daic, mv sienx deix nor zuqc daic. Daaih ninh mbuo sienx jienv gorngv Yesu nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv. Yiem loz-ngaengc waac mienh ninh mbuo sienx gorngv Yesu oix daaih duqv njoux. Yiem siang-ngaengc waac nyei mienh oc, Yesu daic liuz nangh daaih mienh, mbuo sienx gorngv Yesu daaih liuz ninh zoux nyei gong bun mbuo duqv njoux. Nziaamv liouc cuotv oc. Naaiv mbuo buatc taux mengh nyei naaiv Ging-Sou naaic. Maaih zorng-zengx camv gorngv Yesu ninh daic weic mbuo oc. Liuz maaih zorng-zengx camv gorngv Yesu daic liuz ninh nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx, kuv fienx naaic Yesu daic, Yesu nangh daaih, nyungc-nyungc zaangc zienh nyei oc, ninh mbuo zaangc zienh naaic ninh mbuo daic liuz daaih ziangx mi'aqv. Mv baac mbuo zaangc wuov dauh Ziouv naaic mbuo zaangc dongh nangh nyei Ziouv oc. Maaih zorng-zengx camv gorngv yiem wuov gitv lungh ndiev naaic maiv maaih dauh cai gorngv Yesu daic liuz nangh daaih. Ih zanc nor jiex daaih 2000 hnyangx naaiv maaih mienh cai hnangv oc. Mv baac yiem wuov gitv lungh ndiev naaic maiv maaih dauh cai, weic zuqc haaix nyungc? Mienh buatc zouv kungx mingh. Ging-Sou ninh gorngv jienv meih, Matv^tai Sou 28 zaang, Maako Sou 16 zaang, Lugaa Sou 24 zaang, zouv kungx mi'aqv, maiv maaih dauh cai taux gorngv Yesu nangh daaih. Sai-gorx mbuo, mbuo buatc zinh ndaangc dongh ninh zorqv jienv Yesu nyei ziangh hoc oc, sai-gorx mbuo gamh nziex gorngv biaux nzengc. Liuz nqa'haav Yesu daic liuz nangh daaih oc, liemh zeih mbuo buatc sai-gorx mbuo daamv hlo, jiu-baang liemh zeih hlo faaux siepv gorx oc. Yietc hnoi zunh kuv fienx hnangv maaih 3000 mienh sienx Tin-Hungh. Yesu nangh daaih liuz mienh camv mbuo buatc oc, mv daan hnangv, mienh camv yaac buatc zoux zorng-zengx. Maako Sou 16 zaang, Matv^tai Sou 28 zaang, Yo^han Sou 20 zaang, Lugaa Sou 24 zaang, Gong-Zoh Sou da'yietv zaang, buangv nzengc. Sai-gorx mbuo daamv hlo liemh zeih. Naaiv Yesu mv daic nangh daaih naaic, hnangv nor ninh mbuo liemh zeih hnangv haih yienc hnangv nor. Mbuo buatc Baulo nyei maengc oc, Baulo ganh nyei maengc zoux zorng-zengx oc. Ninh zoux zorng-zengx gorngv Yesu daic liuz aengx nangh daaih, weic zuqc ninh buatc Yesu nangh daaih. Zoux gong-zoh nyei mienh oix zuqc buatc Yesu nangh daaih. Mbuo buatc Yesu daic liuz nangh daaih naaic doix nzengc loz-ngaengc waac douc waac nyei mienh. Yiutai waac naaic, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, Yiutai mienh naaic ninh mv cai oc. Mienh haih nduov gorngv Yesu mv nangh fai ninh mbuo dorh ziex nyungc daaih nduov nyei, mbuo buatc oc. Cingv zoux baeng nyei mienh daaih gorngv-baeqc ziex nyungc nyei. Mv baac yiem wuov nyei mienh ninh mbuo mv cai taux gorngv Yesu daic liuz nangh daaih. Ih hnoi mbuo gapv zunv buoqc zaangc oc. Haaix dauh gapv zunv buoqc zaangc yiem ih hnoi, bun cing gorngv mbuo sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih yiem ih hnoi oc, a'hnoi benx wuov dingh gong nyei hnoi. Janx-Iu nyei mienh a'hnoi ninh dingh gong nyei hnoi oc. Mv baac ih hnoi naaiv benx mbuo nyei buoqc zaangc nyei hnoi. Mbuo buoqc zaangc ih hnoi weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo se daaih buoqc zaangc nyei ih hnoi. Haaix dauh buoqc zaangc nyei ih hnoi bun cing gorngv yie mbuo sienx gorngv Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Naaiv yiem Matv^tai Sou 28 zaang da'yietv yiemc bun cing oc, da'yietv wuov hnoi, Yesu daic liuz nangh daaih nyei hnoi, mbuo gapv zunv buoqc zaangc nyei hnoi naaic hnangv nor. Ninh mbuo gapv zunv buoqc zaangc yiem wuov gitv lungh ndiev, mbuo yaac gapv zunv buoqc zaangc hnangv nor weic bun cing gorngv mbuo sienx gorngv Yesu daic liuz nangh daaih. Mbuo buatc Yesu nyei youz oc, zorqv mbuo mangc taux Yesu nyei youz nor, ndaangc wuov Yesu daic liuz nangh daaih oc, ninh mbuo gorngv ziex nyungc cuoqv Yesu. Ninh gorngv, Meih gengh Tin-Hungh nor, meih mingh wuov maah! Mienh zuov jienv meih. Ninh mbuo hiuv duqv mienh zuov jienv oix daix ninh oc. Ninh nyei youz mbuo gorngv cuoqv ninh, heuc ninh mingh. Zorqv mbuo mangc oc, Maako Sou 16 zaang, Yaagorpc Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc, Yu^ndaa Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc oc, Yesu daic liuz nangh daaih, ninh nyei youz Yaagorpc oc, ninh gorngv, Yie Yaagorpc, Yesu nyei bou. Yie Yu^ndaa, Yesu nyei bou. Ninh mbuo mv gorngv taux ninh mbuo Yesu youz, Yesu nyei youz yaac Yesu nyei bou oc. Mbuo buatc taux ninh mbuo nyei maengc goiv yienc nzengc. Naaiv mbuo bun cing gorngv Yesu daic nangh daaih. Yesu daic liuz aengx nangh daaih oc, liuz ninh nzuonx tin-dorngh mi'aqv oc, biux mengh gorngv ninh nzuonx ninh loz nyei njang-laangc. Weic zuqc mbuo buatc Ging-Sou gorngv mbuo mienh baaux nzung gorngv ninh guangc jienv ninh njang-laangc njiec daaih benx dauh baamh mienh oc. Yesu daic liuz aengx nzuonx tin-dorngh. Mbuo buatc Ging-Sou yiem Yo^han Sou da'yietv zaang da'faam yiemc mingh taux 14 yiemc, Hipv^lu Sou 11 zaang da'faam yiemc oc, doz benx dauh baamh mienh oc, hnangv Fi^lipv^poi Sou gorngv nor, Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang gorngv nor, weic zuqc ninh daic, kungx ninh buangv nzengc doz oc haih daic weic zuiz-mienh. Ninh kungx ninh buangv nzengc baamh mienh haih daic hnangv. So naaic ninh mbuo gengh janx nyei waac gorngv naaiv, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh naaiv yiem yietc dauh oc. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nor, ninh buangv nzengc doz, mv baac ninh siev jienv ninh nyei njang-laangc. Mbuo mienh nyei waac gorngv oc, ninh mv zeiz gorngv ninh guangc jienv ninh doz, mv baac ninh siev jienv ninh njang-laangc caux zinh ndaangc caux Zaangc Diex haaix nor jiu tong nyei, njiec daaih benx dauh baamh mienh. Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 36 yiemc. Liuz Ging-Sou oc, Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 36 yiemc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh orn ninh zoux Ziouv yaac zoux Giduc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv naaic, mbuo mienh nyei waac gorngv daaih naaic mv nangc benx hnangv nor. Tin-Hungh hnangv nor orn, Zaangc Diex hnangv nor orn Singx Dorn zoux Ziouv yaac Giduc oc. Zinh ndaangc naaic ninh maaih jiu tong oc, zoux Ziouv, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Mv baac Singx Dorn ninh njiec daaih benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo. Liuz ninh daic liuz ninh nangh daaih, ninh aengx nzuonx loz nyei njang-laangc caux Zaangc Diex maaih jiu tong. Yesu zoux nyei gong oc, njoux en nyei gong aac. Naaiv mbuo gorngv taux gorngv njoux Ziouv nyei njoux en dongh naaiv oc. Njoux en nyei gong, Yesu zoux nyei gong naaic njoux en nyei gong, bun mbuo baamh mienh haih maaih jauv mingh tin-dorngh oc. E^fe^so Sou 4 zaang 8 yiemc, Fi^lipv^poi Sou 1 zaang oc, yiem Hipv^lu Sou 6 zaang 20 yiemc gorngv, Yesu weic mbuo yietc zungv oc, yietc zungv bieqc gu'nyuoz ndaangc mi'aqv, yaac yietc liuz zoux domh sai mienh, hnangv Mi^ki^se^ndekc oc, wuov nyungc sai mienh. Ih zanc Yesu zoux siang-gong oc. Naaiv mbuo buatc taux naaiv Yesu zoux nyei siang-gong naaic, zoux mbuo nyei mbu'ndongx mienh, zoux domh sai mienh tengx mbuo caux Zaangc Diex. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx fai Zaangc Diex mbiaauc maengx oc, ninh nyei siang-gong naaic zoux mbu'ndongx mienh tengx mbuo oc. Yiem Hipv^lu Sou 7 zaang 20 gorngv, weic naaiv Yesu haih yietc liuz njoux kaux ninh nyei wuov deix mienh, lorz Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv gorngv wuov deix weic zuqc ninh yietc liuz ziangh jienv tengx ninh mbuo tov Tin-Hungh. Mbuo naaic hnangv yie gorngv nor, nzunc nzunc baav mbuo gorngv mbuo zungv mv hiuv tov. Mv baac Singx Lingh ninh hiuv duqv nyei, weic zuqc ninh zaah mbuo nyei hnyouv, ninh hiuv duqv nyei. Mv daan hnangv oc, mbuo maaih Zaangc Diex, mbuo maaih mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Zanc-zanc yiem Zaangc Diex nza'hmien oc tengx mbuo. Mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx gorngv Yesu zoux nyei gong naaic. Mv baac da'faam nyungc yie gorngv taux ih hnoi oc, zipv Njoux Ziouv nyei njoux en nyei mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv Njoux Ziouv se Yesu. Njoux Ziouv zoux nyei gong, njoux en oc, bun mbuo mangc taux. Liuz nor mbuo mangc gaax mbuo baamh mienh, zuiz-mienh hnangv haaix nor zipv Njoux Ziouv nyei njoux en oc. Mbuo jangx jienv oc, nduqc nyungc kungx Yesu haih njoux. Hnangv Yonaa gorngv nor, Yonaa gorngv, Ziouv aah! Kungx meih hnangv haih njoux maengc. Mbuo jangx jienv dauh lov zoux hnyouv, ninh mv muangx Tin-Hungh, biaux oc, biaux Tin-Hungh. Liuz wuov hnoi Tin-Hungh bun domh mbiauz njorm jienv ninh aqv. Ninh hiuv duqv haih daic, ninh daux gaux, ninh gorngv, Ziouv aah! Kungx meih hnangv haih njoux maengc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei fai oc? Kungx Tin-Hungh hnangv haih njoux mbuo. Mbuo zuov taux mbuo hiuv duqv taux m'kang oc, mbuo gengh zieqv duqv Tin-Hungh gorngv, O Ziouv, kungx meih haih njoux hnangv. Naaiv bun mbuo mangc taux hnangv Gong-Zoh gorngv nor, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh, maiv maaih haaix nyungc oc, haih bun mbuo haih duqv njoux. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv, yiem naaiv lungh ndiev gu'nyuoz naaiv mv maaih haaix nyungc, lungh ndiev mbu'ndongx naaiv mv maaih haaix nyungc oc, bun mbuo haih duqv njoux cuotv liuz Yesu. Tin-Hungh mv ceix ganh norm mbuox nyei. Weic naaiv gorngv mv gunv gorngv meih zaangc haaix nyungc zienh baac mv haih njoux meih. Mv gunv meih fiou gong-daqv ndongc haaix longx baac mv haih njoux meih. Kungx nduqc dauh Yesu oc haih njoux meih, bun mbuo kaux haih duqv njoux naaic Yesu norm mbuox hnangv oc. Weic naaiv oc, mbuo duqv mingh tin-dorngh fai mbuo duqv mingh deic nyuoqc naaic, mbuo hnangv nor zoux taux Yesu norm mbuox, mbuo zipv fai mbuo mv zipv, mbuo a'hneiv nyei fai mbuo ngaengc taux norm mbuox oc. Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc, doix-doix mienh, doix-doix mienh duqv njoux naaic weic sienx kaux Yesu hnangv. Yiem loz-ngaengc waac mienh naaic, mbuo sienx nyei, Tin-Hungh laengz jienv yiem dauh doix mienh zoux zuiz, Tin-Hungh laengz jienv oix bun Yesu daaih njoux ninh mbuo. Ninh mbuo oix zuqc sienx gorngv Yesu daaih njoux ninh mbuo. Yesu daaih njoux liuz mbuo 2000 hnyangx jiex daaih mbuo zuqc sienx oc, Yesu daaih njoux mbuo. Doix-doix mienh duqv njoux se weic sienx kaux Yesu. Baulo ninh gorngv Tin-Hungh nyei en zungv biux mengh cuotv daaih weic bun mienh duqv njoux. Tidatc Sou 2 zaang 11 yiemc, weic Tin-Hungh nyei en mbuo cingx duqv njoux oc. Naaiv naaic hnangv nor, doix-doix mienh, doix-doix mienh duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en, weic sienx kaux Tin-Hungh. Mv gunv haaix doic mienh baac, haaix nzangc mienh, haaix setv mienh baac, E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei. Tin-Hungh maiv zeiz, se Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh en. Mv maaih haaix nyungc mbuo haih zoux daaih haih bietv duqv mbuo nyei njoux en. Mv maaih haaix nyungc mbuo haih zoux daaih bun mienh haih sienx haih duqv njoux aqv. Naaiv maaih camv nyei mbuo laaic duqv gorngv mbuo haih zoux haaix nyungc daaih bun mienh duqv njoux nor. Corc mbuo zaah Ging-Sou mienh mbuo buatc cing nyei oc. Yesu ganh gorngv oc, haaix dauh daaih lorz ninh, kungx cuotv liuz Zaangc Diex ken ninh mbuo nzuonx daaih sienx, mv maaih haaix dauh haih daaih lorz ninh. Zeiz nyei oc, mbuo haih ziepc zuoqv nyei douc doz, haih ziepc zuoqv mbuox mienh taux kuv fienx nyei. Mv baac haaix dauh daaih sienx kaux Tin-Hungh naaic, kungx Zaangc Diex ken ninh mbuo hnangv. Mbuo mv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc haih, mv gunv mbuo ndongc haaix mbuox ninh mbuo, ndongc haaix yuoqc ninh mbuo, ndongc haaix oix ninh mbuo hoqc zien leiz oc. Mv baac mbuo mv maaih za'eix, mv maaih qaqv cuotv liuz Tin-Hungh ganh ken ninh mbuo nzuonx daaih. Doix-doix mienh ninh mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Singx Diex laengz jienv nyei waac, ninh mbuo sienx Tin-Hungh laengz nyei waac. Liuz nzunc hnoi yiem Siang-Ngaengc Waac Yesu doz benx dauh baamh mienh liuz, ih zanc mbuo nyei ziangh hoc yiem jiu-baang nyei ziangh hoc, mbuo sienx dongh Yesu zoux nyei gong. Zinh ndaangc naaic ninh mbuo sienx Yesu oix zoux nyei gong. Ih zanc mbuo sienx Yesu zoux liuz nyei gong. Naaic mbuo buatc taux doix-doix mienh oix zuqc sienx kaux Yesu. Naaiv gengh mengh baeqc nyei. Hnangv gorngv nor, yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo sienx laengz nyei waac. Ih zanc mbuo sienx dongh Yesu zoux jiex nyei gong. Gengh mbuoqc horngh nyei oc. Naaiv gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en, mbuo buatc Yesu zoux nyei gong. Ih jaax hnoi fih hnangv nyei oc, mbuo buatc mbuo duqv njoux weic kaux Yesu Giduc. Weic zuqc ninh zoux nyei gong, ninh nyei en bun taux mbuo zuiz-mienh. Ninh nyei en njoux zuiz-mienh. Mbuo mv haih njoux oc, mbuo mv haih duqv njoux cuotv liuz Tin-Hungh nyei en njoux mbuo hnangv. Mbuo haiz gorngv, O, yie zoux longx deix nor, yie daaih sienx Yesu. Daaih daaih yie haih duqv deix haaix nyungc fai oc? Haih bietv deix haaix nyungc fai? Ging-Sou mengh nyei gorngv jienv oc, mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo mv haih bietv duqv, mv haih zornc duqv, mv haih zic duqv. En joux waac eix leiz hnangv nor, en naaic mbuo duqv nyei, mbuo mv horpc zuqc duqv, mbuo mv zic duqv duqv nyei. Mv baac mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, dongh mbuo horpc zuqc duqv aqv, mv baac mbuo mv duqv. Korv-lienh nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh korv-lienh mbuo naaic, mbuo horpc zuqc duqv deic nyuoqc aqv, mv baac mbuo mv duqv deic nyuoqc weic zuqc ninh korv-lienh mbuo. Ninh bun mbuo duqv en oc, mbuo mv horpc zuqc duqv nyei tin-dorngh, mv baac ninh bun mbuo duqv tin-dorngh weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Tin-Hungh Singx Dorn oc, doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih weic naaic, weic mbuo. Sienx Yesu mienh oc, njoux Ziouv nyei njoux en naaic maaih biei ginc oc. Mbuo muangx longx deix, mbuo ganh zaah deix mbuo nyei maengc mangc gaax, mbuo nyei maengc hnangv nor nyei fai. Da'yietv oc, oix zuqc hiuv duqv oc, njoux Ziouv, njoux mienh wuov dauh Ziouv oc, Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo mv haih sienx aqv. Maaih camv mienh mbuo gorngv, Orv, meih gan jienv gorngv liuz naaiv deix waac duqv mi'aqv nor, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv haaix dauh dongh ninh mbuo sienx nyei. Tin-Hungh se njoux mienh wuov dauh Ziouv oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Hnangv nor nor mbuo oix zipv njoux Ziouv nor, mbuo oix zuqc hiuv duqv dongh mbuo sienx wuov dauh. Mv baac Tin-Hungh yaac zeiz, mv daaih gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih oc, mbuo zoux zuiz-mienh. Mbuo oix zipv naaic, mbuo oix zuqc hiuv duqv da'yietv oc, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo sai qiemx zuqc njoux Ziouv. Njoux Ziouv naaic Yesu Giduc. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei zuiz nyei jaax-zinh naaic se zuqc daic. Hnangv Lomaa Sou 6 zaang 23, zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic fai en oc, se bun mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv naaic bun mbuo naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo sienx wuov dauh oc, njoux Ziouv naaic Yesu Giduc, nduqc dauh haih njoux mbuo hnangv. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, zuiz jaax-zinh naaic zuqc daic. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oc, ninh mbenc ziangx fai gorngv ninh hnamv mbuo, dongh mbuo benx zuiz-mienh nyei ziangh hoc. Ging-Sou ninh gorngv dongh mbuo zoux zuiz-mienh ziangh hoc Tin-Hungh hnamv mbuo, naaiv se kuv fienx oc. Mbuo lorqc gorngv kuv fienx, kuv fienx hnangv nyei, mbuo zoux zuiz-mienh, Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo, bun ninh nyei Dorn Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz liuz da'faam hnoi Yesu nangh daaih. Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc gorngv Tin-Hungh bun cing ninh hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz nyei ziangh hoc Giduc weic mbuo daic. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc, ih hnoi mbuo haiz nor, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh Dorn mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov zuqc hnoi nor, da'feix ginc oc, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Hiuv duqv zien leiz mienh, mbuo zipv zien leiz mienh, mbuo ginv sienx Yesu, ginv nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv nyei mienh oc. Sienx ei nyei wuov nyungc mienh oc. Mv zeiz sienx kaux hnangv Yaagorpc Sou gorngv nor, 2 zaang 19 yiemc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc sienx ei, mv zeiz sienx taux hnangv. Mv zeiz gorngv gorngv liuz mv deix waac hnangv mbuo duqv njoux mi'aqv loh. Gorngv deix waac naaic benx jiez gorn yiem mbuo zoux sai-gorx nyei maengc hnangv. Yie naaic mingh wuov douc oc, mbuo zuqc maaih mbiuv oc. Dieh hnoi yie mingh wuov jiex nzuonx daaih nor, yie njaaux taux 10 norm hoc-dauh. Zien-zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv oc. Liuz mbuo dorh Ging-Sou daaih mangc gaax, zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv naaic hnangv nor. Weic zuqc maaih mienh camv gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac. Yesu gorngv, Yie leih nqoi yie mv hiuv duqv. Hnangv nor naaic mbuo zien-zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv naaic haaix nyungc? Nor mbuo zuqc hoqc mangc gaax Ging-Sou gorngv taux gorngv maaih haaix nyungc mbiuv oc. Mbuo mienh nor mbuo gorngv liuz mv deix waac mbuo duqv njoux mi'aqv nor. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc maaih mbiuv gorngv mbuo gengh benx zien-zien sienx Yesu mienh nyei. Yiem naaiv nor mbuo buatc kuv fienx bun mbuo duqv njoux oc. Giduc nyei mienh oc, weic zuqc mbuo sienx kaux Giduc, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo hiuv duqv zuiz jaax-zinh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, liuz mbuo guangc mbuo nyei zuiz oc, liuz mbuo ziangh mbuo nyei maengc doix-diuc dongh mbuo sienx nyei. Ging-Sou naaiv mengh baeqc nyei oc. Zipv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh naaic, Tin-Hungh bun duqv benx ninh nyei naamh nyouz, duqv benx ninh nyei mienh, duqv yietc liuz nyei maengc, duqv ziangh maengc, duqv siang-maengc. Sienx wuov zanc hnangv mbuo duqv njoux mi'aqv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh wuov zanc mbuo duqv njoux mi'aqv, duqv Singx Lingh yiem hnyouv, duqv Zaangc Diex horpc hnyouv, duqv maaih baengh orn, duqv njoux nyei mienh, manc-manc oix zuqc zuangv jienv Yesu camv jienv mingh, camv jienv mingh, oix zuqc guangc zuiz camv jienv mingh. Liuz oix zuqc zuangv Yesu camv jienv mingh. Naaiv naaic fangx naaic bun mbuo mangc hnangv nor, duqv njoux nyei yietc nyeic naaic hnangv naaiv oc. Janx nyei waac nor mbuo mangc taux Janx nyei naaic maaih biaa nyungc, mbuo Janx nyei waac gorngv zipv njoux en nyei mienh nyei, mbuo Mienh nyei waac nor, Janx nyei waac gorngv mbuo mangc taux ninh nyei, mbuo Mienh nyei waac nor gorngv ninh nyei yietc nyeic fai gorngv mbuo Mienh nyei waac nor zungv naaic gengh eix leiz bieqc hnyouv lorqc. Mv baac ninh nyei fangx bun mbuo mangc taux hnangv nor, mv deix biaa nyungc nor mbuo mangc gaax gengh zien taux mbuo nyei duqv njoux nyei mienh la'nyeic fai. Da'yietv nyungc naaic, Janx nyei waac gorngv conversion. Dongh mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz wuov zanc, maaih buo nyungc goiv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, dongh mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc mbuo maaih buo nyungc goiv. Da'yietv nyungc goiv oc, Janx nyei waac heuc gorngv goiv hnamv, intellect oc. Goiv hnamv nyei mienh naaic, oix zuqc hiuv taux Giduc nyei kuv fienx, hiuv duqv taux mbuo sienx nyei jauv liuz, mbuo hiuv duqv gorngv, hiuv duqv mbuo sienx nyei jauv liuz, daaih hnangv mbuo zuqc sienx nyei maaih gorn-ndoqv naaic haaix nyungc, mbuo zuqc hiuv duqv, jang yie gorngv mbuox mbuo nor, zuqc hiuv duqv gorngv Yesu Giduc naaic zoux Njoux Ziouv, mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo zuiz-mienh qiemx zuqc Njoux Ziouv. Yesu zoux Njoux Ziouv, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax nangh daaih da'faam hnoi liuz, ih zanc ninh zoux mbiaauc maengx. Naaiv benx kuv fienx. Mbuo sienx Yesu zoux nyei gong weic zuqc zinh ndaangc Tin-Hungh laengz jienv gorngv, Zaangc Diex laengz jienv gorngv oc, bun Yesu oix daaih. Zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac nyei mienh ninh mbuo sienx gorngv, ninh mbuo sienx dongh Tin-Hungh gorngv nyei waac, laengz nyei waac. Ih zanc mbuo sienx Yesu zoux nyei gong. Mbuo zuqc hiuv duqv zoqc zoqc naaic, Janx nyei waac heuc goiv hnamv naaic, intellect naaic, zoqc zoqc mbuo hiuv duqv, zuqc hiuv duqv mbuo se haih sienx, mv hiuv duqv mv haih sienx. Da'nyeic nyungc goiv naaic zuqc goiv hnyouv oc. Janx nyei waac gorngv emotional, emotion oc. Goiv hnyouv, da'yietv nyungc goiv hnamv, da'nyeic nyungc goiv hnyouv oc. Ei Tin-Hungh nyei eix nzauh, Ging-Sou gorngv ei Tin-Hungh nyei eix nzauh. Naaiv nyungc mienh haih bun mienh goiv hnyouv ziouc duqv njoux. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'7 zaang da'9 yiemc taux da'10 yiemc oc, ninh gorngv, ei Tin-Hungh nyei eix nzauh nyei mienh, naaiv nyungc nzauh haih bun mienh goiv hnyouv ziouc duqv njoux. Naaiv naaic mbuo buatc taux hnyouv naaiv, mbuo buatc taux a'hneiv sienx Yesu nyei mienh, mbuo buatc taux hnamv sienx Yesu mienh, ninh mbuo nyei hnyouv naaic jiez gorn yienc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, zinh ndaangc ninh mbuo nyei hnyouv oix nyei, hnyouv hnamv nyei, goiv yienc nzengc. Ih zanc nor dorh mbuo buatc ninh mbuo nyei emotion, ninh mbuo nyei hnamv nyei jauv yienc nzengc dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic. Zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic, yie nyei hnamv naaic naaiv orqc, hnangv jiex daaih nor zuiz orqc, baamh gen nyei jauv. Mv baac zorqv yie gengh sienx Tin-Hungh daaih nor, yie nyei hnamv naaic yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei jauv hnangv Ko^lo^si Sou gorngv nor. Goiv nzengc mbuo nyei, mv daan gorngv mbuo nyei hnamv nyei jauv, goiv nzengc mbuo nyei hnyouv. Da'faam nyungc orqc, goiv nzengc mbuo nyei eix. Naaiv yietc zungv mbuo buatc taux ginv sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih orqc, bun mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv orqc. Yiem gong, mv daan hnangv mbuo buatc, mbuo ginv bungx hnyouv Tin-Hungh, ginv mbuo nyei eix mbuo yienc nzengc, ginv sienx ninh, ginv zipv ninh, ginv benx siang-yungz jiex daaih, ginv nyiemc mbuo ganh zuiz, ginv orqc mingh nitv fatv ninh, ginv zoux cing-nzengc. Mv deix zungv naaiv ginv eix orqc, goiv eix fai orqc, mbuo mienh nyei waac gorngv, Janx nyei waac gorngv will. Mbuo nyei eix naaic mbuo oix zuqc yienc nyei. Mbuo buatc taux se gorngv meih gengh duqv siang-yungz jiex daaih, meih gengh goiv hnyouv benx Tin-Hungh naamh nyouz mienh aqv, meih maaih buo nyungc goiv yiem meih maengc. Goiv hnamv nyei jauv, goiv hnyouv nyei jauv, goiv eix jauv naaic gengh buatc duqv nqaengc yiem meih nyei maengc. Meih maaih nyungc goiv liuz nor, da'nyeic kang taux orqc, heuc Janx nyei waac repentance orqc, meih nyiemc zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz dongh meih gorngv nyei ziangh hoc orqc. Ninh gorngv taux Ging-Sou ninh gorngv naaiv, mv daan nyiemc zuiz orqc, oix zuqc guangc zuiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, naaiv gengh mengh ga'nyuoz naaiv naaic, Janx nyei waac heuc repentance orqc. Naaiv naaic, zinh ndaangc yie mingh mv diuh jauv, mv baac yie mingh dorngc mi'aqv, yie daaux nqaang nzuonx mv diuh jauv. Oix zuqc hnangv nor nyei, oix zuqc gengh buatc mbuo nyei maengc gengh daaux nqaang. Zinh ndaangc mbuo zoux zuiz, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc zuiz baac, ih zanc mbuo guangc nyungc zuiz zoux horpc nyei sic. Zinh ndaangc mbuo guei baamh gen, ih zanc mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc gengh zuqc maaih nyungc goiv hnyouv aac, gengh maaih nyungc repentance, daaux nqaang nzuonx daaih hnangv nor. Mbuo buatc taux naaiv Ging-Sou buangv nzengc oix zuqc sienx Yesu mienh naaic, Ging-Sou gengh maaih ziex kang ziex kang njaaux taux nyiemc fai goiv hnyouv guangc zuiz naaic benx yienc mbuo nyei hnamv nyei sic orqc. Mbuo buatc taux mbuo zoux nyei goiv yienc nzengc. Mv daan hnangv, mbuo ziangh nyei orqc, mbuo mingh nyei nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo ziangh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic yienc nzengc. Mbuo nyei juoqc setv, mbuo nyei maengc haaix nyungc yienc nzengc, mbuo buatc mbuo gengh goiv nyei aqv. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh mbuo buatc dongh nyungc mienh nyei, dongh mbuo gengh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo maengc gengh duqv goiv yienc nyei maengc. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo da'faam nyungc orqc, mbuo buatc taux sienx fim. Duqv gengh zien duqv njoux nyei mienh, gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mv daan gorngv ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz nyei mienh, goiv hnamv, goiv hnyouv, goiv eix, ninh mbuo gengh nyiemc orqc, ninh mbuo gengh goiv ninh mbuo guangc ninh mbuo zuiz, zoux nyei zuiz. Mv daan gorngv goiv hnangv, gengh guangc. Gengh guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz orqc. Mv gunv haaix nyungc zuiz ninh mbuo zoux nyei baac ninh mbuo guangc zoux zuiz weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc, ninh mbuo zoux cing-nzengc. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo gengh maaih sienx fim. Da'faam nyungc orqc, faith, sienx fim. Sienx orqc, fai gorngv bungx dingc hnyouv gorngv nyei waac, sienx ninh zoux nyei gong, sienx ninh laengz nyei waac, bangc kaux Yesu zoux nyei gong, bungx hnyouv Yesu yiem ninh mbuo maengc. Naaiv nor mbuo buatc dongh nyungc mienh hnangv nor. Yie caux dauh mbuo jangx duqv oc, mbuo jiu-baang mbuo longc daux gaux weic maaih dauh youz nor, ninh nyei sieqv dorn nor mbuo jangx duqv haic. Wuov cie zoux haaix nyungc baeng mun oc, yie mv hiuv duqv gengh zien mun zoux haaix nyungc, mv baac buatc ninh zaux gengh gaatv duqv ndo gorx. Yie naaic gaax ninh hnangv haaix nor, meih nyei sieqv dorn zaux hnangv nor oc. Liuz a'hmuangx yie naaic gaax ninh, ninh gorngv zaux nor da'gengh mun nyei, zanc corc mv gaengh haih yangh jauv. Mv baac ninh sienx dingc gorngv se gorngv Tin-Hungh za'eix nor, Tin-Hungh haih bun longx nyei. Se gorngv mv haih longx nzengc nor, dieh nzunc longx daaih nor, a'jangc mingh paaix daaih zorc mv bei, weic zuqc maaih deix mbungv dingx laaih mingh. Maaih deix jaan naaic zuqc borqv. Yie corc gorngv mbuox ninh gorngv nyei jaan borqv yietc diuh faix nyei, mv baac zungv borqv daaih biei hlaax nyeic janx mv bun yangh jauv nor, daaih lauh nyei mv bei. Mv baac gorngv jienv deix zungv mv baac ninh corc gorngv taux ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh nyei, ninh sienx gorngv Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc nyei. Ninh maaih sienx fim nyei, ninh mv namx hnyouv yiem Tin-Hungh. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, maaih nyungc hnangv naaiv, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, haaix nyungc naanc zingh baac, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo nyei sienx fim naaic mv mbungh mbienv. Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc hnangv wuom koiv nor, zanc-zanc zuqc hoic mbuo, mbuo sienx wuonv Tin-Hungh. Da'feix nyungc oc, Janx nyei waac heuc justification. Mienh hnangv haaix nor duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc? Weic Tin-Hungh nyei en yaac weic Giduc Yesu zoux nyei gong, sienx Yesu wuov deix mienh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Naaiv mbuo buatc oc, mbuo goiv hnyouv oc, sienx Tin-Hungh. Goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, goiv hnamv, goiv hnyouv, goiv eix. Liuz wuov zanc mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, liuz mbuo sienx Yesu zoux nyei gong liuz, mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Lomaa Sou da'5 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic sienx Yesu Giduc ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv cing-nzengc nyei maengc. Mv daan hnangv, Ging-Sou ninh gorngv duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv dongh dangh cuotv nzengc daaih, wuov zuqc hnoi nor, Janx nyei waac gorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh aqv. Mv deix biaa nyungc nor, dongh dangh cuotv daaih oc. Mbuo goiv hnyouv wuov zanc, goiv hnamv, goiv hnyouv, goiv eix, liuz mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz, liuz mbuo sienx Yesu zoux nyei gong, mbuo zungv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih, liuz mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Naaiv yietc zungv naaic Singx Lingh zoux nyei gong. Goiv hnyouv se benx baamh mienh nyei gong oc. Mv baac Tin-Hungh longc Singx Lingh nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, benx siang-yungz jiex daaih mienh. Hnangv Tidatc Sou da'3 zaang da'4 yiemc taux da'5 yiemc, Singx Lingh ganh haih zoux hnangv. Mbuo baamh mienh mbuo haih goiv hnyouv oc, zeiz Ziouv haih nyiemc mbuo nyei zuiz, haih gorngv yie sienx Ziouv, haih dingc hnyouv daaih gan longx Ziouv. Mv baac baamh mienh goiv hnyouv naaic ninh mbuo nyei gong. Mv baac Singx Lingh oc, fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Ging-Sou nyei waac nuqv taux mbuo nyei zuiz oc. Singx Lingh bun Ging-Sou nyei waac nuqv taux mbuo nyei zuiz. Singx Lingh longc Ging-Sou nyei waac yienc mbuo nyei fiem-fingx, yienc mbuo nyei juoqc setv oc. Naaiv se siang-yungz jiex daaih nyei mienh aqv. Hnangv nor oc, mbuo buatc taux duqv zipv njoux en nyei mienh hnangv nor. Duqv zipv njoux en nyei mienh, mbuo buatc ninh mbuo nyei maengc nqa'haav laai nyei oc. Mbuo buatc taux ninh mbuo duqv njoux en nyei fuqv. Sienx Yesu nyei mienh oc, duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv benx fuqv oc. Mbuo buatc mienh doh naanc, mbuo buatc taux duqv horpc benx hungh dorn. Mbuo naaiv benx doh naanc mienh, benx zuiz-mienh, mv baac duqv Tin-Hungh horpc mbuo nzuonx daaih benx hungh nyei hungh nyei dorn, benx ninh nyei naamh nyouz, weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc duqv benx ninh nyei hmuangv doic. Maaih camv gorqv yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo oix benx mienh maaih nyei hmuangv doic, benx maaih mengh nyei hmuangv doic, mv baac duqv benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic jaaix jiex nyungc-nyungc baamh mienh haih duqv nyei. Weic sienx kaux Yesu Giduc mbuo duqv benx ninh nyei hmuangv doic. Meih mbuo yietc zungv weic sienx Yesu Giduc duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Gaa^laa^tie Sou da'3 zaang 26 yiemc, da'4 zaang da'6 yiemc, da'1 Yo^han Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'4 yiemc. Mengh nyei gorngv taux mbuo oc, sienx Yesu duqv benx ninh hmuangv doic, duqv caux Giduc juangc maengc ziangh, duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo hnangv haaix nor haih caux Giduc juangc maengc ziangh oc? Mbuo hnangv haaix duqv Singx Lingh yiem hnyouv oc? Zuiz-mienh hnangv haaix duqv Singx Lingh cing-nzengc Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv oc? Mbuo qiemx zuqc Singx Lingh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Naaiv hnangv nor, se daaih cing-nzengc nyei Tin-Hungh, Singx Lingh se daaih haih yiem mbuo nyei hnyouv. Kungx Singx Lingh haih zoux nyei gong hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, baamh mienh mv haih zoux. Kungx Singx Lingh haih zoux hnangv. Baamh mienh haih goiv hnyouv, Singx Lingh haih fioux baamh mienh benx cing-nzengc daaih. Mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv benx fuqv oc, benx njoux en nyei fuqv. Weic mbuo sienx dingc Tin-Hungh oc. Mv gorngv mbuo nyei hnyouv hnangv yie gorngv nor, maaih haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc oc, mbuo duqv ninh heuc mbuo yiem zuiz cuotv daaih, yiem mienv cuotv daaih, yiem zuiz qaqv, zuiz buoz-ndiev cuotv daaih, benx ninh nyei naamh nyouz, duqv bungx nqoi nyei mienh. Sienx liuz Yesu nyei mienh oc, mbuo benx bungx nqoi yiem zuiz nyei qaqv, yiem mienv nyei qaqv oc. Mbuo se daaih mv haih nzuonx mingh oc, aengx bun zuiz gunv mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih nzuonx mingh aengx bun mienv gunv mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo buatc taux mengh nyei aqv. Nqa'haav hingv oc, mbuo daic fai Ziouv daaih oc, mbuo daic fai Ziouv daaih, mbuo duqv caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Siang-yungz jiex daaih nyei mienh naaic hnangv nor. Yesu ninh laengz jienv hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Yiem 1 Yo^han Sou 3 zaang 2 yiemc ninh gorngv, Mv baac mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv wuov zanc, mbuo oix hnangv ninh nor, weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac duqv buatc ninh hnangv wuov nor. Se gorngv ih zanc naaiv hoc mbuo daic nor, mbuo lingh wuonh duqv caux ninh yiem. Mv baac se gorngv mbuo mv gaengh daic, Yesu daaih ziangh hoc oc, mbuo nyei sin duqv goiv yienc daaih, duqv caux ninh yiem. Se gorngv ih zanc mbuo daic oc, ndaangc Yesu daaih nor, mbuo nyei lingh wuonh duqv caux jienv ninh yiem jienv. Dieh hnoi Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc wuov oc, nor mbuo nyei sin aengx nangh daaih aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh. Ziangh jienv nyei mienh oc, ninh mbuo goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh. Naaiv oc benx njoux en nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Yesu Giduc, Tin-Hungh singx Dorn oc, doz benx dauh baamh mienh, daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh longc ninh nyei nziaamv zuoqc mbuo, bun Zaangc Diex horpc hnyouv dongh ninh zoux nyei gong. Se gorngv mbuo sienx Yesu Giduc ninh zoux nyei gong, sienx ninh, sienx ninh zoux nyei gong, mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv naaic Tin-Hungh laengz nyei waac hnangv nor. Se gorngv mbuo nyiemc Yesu yaac sienx Yesu zoux nyei gong oc, mbuo ziouc duqv njoux. Lomaa Sou 10 zaang 9 yiemc, 10 zaang 13 yiemc, haaix dauh nyiemc Yesu nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux. Haaix dauh sienx Yesu Giduc daic liuz aengx nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Tin-Hungh ganh gorngv nyei waac, ninh laengz jienv nyei waac, mbuo sienx nyei fai? Mbuo sienx nyei mienh oc, jangx deix mbiuv mbuo buatc taux oc, mv daan gorngv mbuo haih goiv mbuo nyei hnyouv, goiv mbuo nyei hnamv, goiv mbuo nyei eix, nyiemc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zuiz, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih, duqv siang-yungz jiex daaih, mbuo buatc taux mbuo maengc naaic cing nyei, mengh nyei oc, bun mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Kuv fienx naaic hnangv nor bun taux mbuo oc. Yesu daaih njoux zuiz-mienh, mbuo dongh waaic jiex dauh zuiz-mienh, mbuo duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Duqv Tin-Hungh nyei en-zingh gengh longx gorx. Mbuo zaangc nyei se dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, dongh zien wuov dauh Ziouv, dongh ziangh jienv wuov dauh Ziouv. Hnangv nor mbuo ndongc haaix a'hneiv zaangc wuov dauh Ziouv. Mbuo buatc mienh zaangc zienh, zungv buatc ninh mbuo jorm hnyouv gauh zaangc. Hnangv nor mbuo zaangc zien wuov dauh Ziouv, mbuo ndongc haaix jorm hnyouv. Naaiv mbuo duqv zipv nyei njoux en, mbuo gengh duqv zipv hlo jiex nyei en-zingh. Hnangv nor mbuo zuqc ziangh bun cing gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh oc. Mbuo duqv Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih hnangv yie gorngv nor, zinh ndaangc mbuo zaangc mienv, zuqc mienv hoic mbuo, zuqc mienv zeix mbuo, zinh ndaangc mbuo yiem ziex nyungc zuiz, zuiz morh linc mbuo. Mv baac Yesu yiem wuov baeng mbuo cuotv daaih, zuangx jienv mbuo yiem jiex longx jiex nyei ndau-touv, longx jiex nyei dorngx. Mbuo benx siang-yungz jiex daaih. Mv daan naaiv ndau-touv longx, dorh mbuo cuotv siang-deic-bung daaih. Mbuo hnangv nor ziangh biouv yiem ninh maengc oc. Mbuo duqv Tin-Hungh njoux mbuo, mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo oix zuqc zoux Ziouv nyei bou, zoux Ziouv nyei nouh. Hnangv nor mbuo buatc taux naaiv gengh mengh gorx, mbuo duqv siang nyei maengc, duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo mv zuqc zoux zuiz, mv zuqc zoux mienv nyei nouh. Mbuo duqv bungx nqoi. Naaiv hnangv zinh ndaangc mienh maaic mienh nor. Zinh ndaangc ninh mbuo maaic mienh naaic, ninh mbuo maaic meih, maaiz meih. Mv baac Yesu naaic ninh maaiz mbuo longc ninh nziaamv jaaix jiex nyei maaiz, ninh maaiz mbuo daaih, bungx nqoi mbuo daaih, bun mbuo ginv fu-sux ninh, ginv buoqc zaangc ninh, ginv zoux ninh bou. Ih zanc mbuo zuov jienv Yesu nzuonx nyei ziangh hoc oc, mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc, mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc, mbuo gengh zoux ninh naamh nyouz, zoux ninh bou. Naaiv mbuo laengz zingh Yesu Giduc njoux mbuo. Mbuo duqv njoux se weic ninh nyei en oc, weic zuqc ninh zoux nyei gong. Mbuo hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc taux mbuo nyei maengc, mbuo hiuv duqv nyei. Mv zuqc cai taux gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Haaix dauh faaux daaih daaih gorngv daux gaux nor, gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh. Baulo gorngv ninh waaic jiex dauh zuiz-mienh. Mbuo baaux nzung gorngv mbuo waaic jiex dauh zuiz-mienh. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc, cing-nzengc nyei Tin-Hungh, weic Aa^ndam zoux zuiz yietc dauh mienh zoux waaic, yietc zungv waaic nzengc. Mv baac weic dauh zoux longx, Yesu Giduc, yietc zungv duqv longx nzengc. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux zuiz, hoqc taux njoux Ziouv njoux en mi'aqv. Dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux oc, nqa'haav laai norm buoqc zaangc gorngv taux gorngv mbuo hnangv nor zoux Ziouv nyei bou, zoux Ziouv nyei nouh nyei mienh. Nor gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, mbuo mv zeiz mbuo nyei mi'aqv. Hnangv mbuo baaux diuh nzung nor, mbuo nyei ziangh maengc se maiv zeiz mbuo ganh nyei. Tin-Hungh maaiz mbuo za'gengh jaaix haic, longc ninh nyei nziaamv zuqc mbuo nzuonx daaih. Weic naaiv mbuo zuqc ziangh weic ninh. Mbuo baaux nzung naaic hnangv nor, da'ei jienv Ging-Sou nyei waac gorngv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh yie mbuo jangx taux Ziouv nyei njoux en gengh hlo haic bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo mv maaih haaix dauh haih zic duqv, haih bietv duqv, haih zornc duqv. Weic meih nyei en yie mbuo mv duqv, mv horpc zuqc duqv nyei, Mv puix duqv duqv nyei. Meih baeqc baeqc bun yie mbuo weic Yesu zoux nyei gong, yie mbuo gengh laengz zingh ninh nyei en-zingh. Yaac laengz zingh ninh korv-lienh yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo horpc zuqc mouz laanh mienh zuqc ndortv deic nyuoqc weic zuqc yie mbuo maaih zuiz, benx zuiz-mienh. Mv baac laengz zingh Yesu zoux nyei gong njoux yie mbuo. Laengz zingh ninh nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh hnamv zaaic, zungv yie mbuo gengh hnamv longx deix. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo gengh zuqc zieqv duqv Ziouv, weic zuqc yie mbuo zuiz nyei jaax-zinh gengh hiev gorx. Yie mbuo dorngc Ziouv nyei gengh ndo gorx. Cuotv liuz daic hnangv, mv maaih nyungc haih. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc daic weic yie mbuo. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong, bun yie mbuo haih ziangh zanc-zanc dongh yie mbuo maaih qiex maaih qangx, maaih ziangh hoc jangx taux Yesu nyei en-zingh, bun yie mbuo haih ziangh weic Ziouv, benx ninh nyei naamh nyouz, hnangv Baulo zieqv duqv gorngv yie Baulo zoux Yesu Giduc nyei bou, aiv jiex nyei bou. Hnangv Yaakopv gorngv nor, yie Yaakopv zoux Yesu nyei bou. Hnangv Yu^ndaa gorngv nor, yie Yu^ndaa zoux Yesu nyei bou. Mouz laanh Ziouv nyei naamh nyouz yiem wuov gitv lungh ndiev ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux Ziouv nyei bou. Ih zanc ni, Zaangc Diex, yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo zoux Ziouv nyei bou nyei fai? Bun yie mbuo gorngv oc, haih duqv zoux Ziouv nyei bou gengh benx hlo jiex nyei mbuoqc horngh peix fuc nyei en-zingh. Bun yie mbuo gorngv yie Yauh Sing zoux Ziouv nyei bou. Haih duqv zoux Ziouv nyei bou naaic gengh hnamv zaaic Ziouv nyei en-zingh, gengh hlo jiex nyei en-zingh. Yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv jiu-baang duqv zoux Ziouv nyei bou naaic gengh benx domh en-zingh, weic zuqc yie mbuo zoux zuiz-mienh, yie mbuo hungx jienv ndortv deic nyuoqc aqv. Mv baac Ziouv njoux yie mbuo cuotv daaih. Mv daan hnangv, corc bun yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz, benx meih nyei bou. Gengh laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaiv mbuo yietc zungv aengx juangc jienv baaux diuh nzung se gorngv taux Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Hnangv ih ndorm mbuo duqv haiz nyei nor. Yesu Giduc se Njoux Ziouv, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh. Cingx bun Yesu dov benx dauh baamh mienh, guangc jienv njang-laangc njiec baamh gen. Zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu. Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu se dongh zien leiz, Yesu se dongh zien jauv. Zuov liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, zuov liuz Yesu wuov norm mbuox. Maiv maaih ganh norm mbuox haih njoux, ninh nyei mbuox jaaix jiex maanc mbuox. Kungx sienx Yesu nyei mbuo duqv njoux, kungx bangc Ziouv nyei mbuox duqv hingh. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh zoux mingh tin-dorngh nyei jauv, zuov liuz sienx kaux Yesu. Maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh, oix zuqc tov Tin-Hungh ziouc duqv. Oix zuqc lorz Tin-Hungh ziouc buatc, oix zuqc ngaengc gaengh gaengh ziouc nqoi. Sienx Yesu duqv yietc liuz nyei maengc, Yesu Giduc se Njoux Ziouv. Yesu daaih zuoqc mbuo, Yesu daaih dingc mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.